បាទសួស្តីសិស្សានុសិស្សទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍ការចូលមកទស្សនាវីដេអូរបស់មជ្ឈមណ្ឌលMasterIT នៅក្នុងវីដេអូនេះMasterIT នឹងធ្វើការបង្ហាញតកតងទៅនឹងការអនុវត្តទៅលើវិញ្ញាសាប្រឡងកម្មវិធី នៅក្នុងវិញ្ញាសានេះគឺយើងមាន3សំណួរធំៗដែលសំណួរទី1តកតងទៅនឹងការបង្កើតកណ្ដាស់កិច្ចការថ្មីការកំណត់ទំហំកណ្ដាស់និងការកំណត់ម៉ាស៊ីនហើយសំណួរទី2តកតងទៅនឹងការដាក់ក្បាលទំព័រនិងជើងទំព័រឲ្យដូចនៅក្នុងគម្រោងវិញ្ញាសាប្រឡងមួយនេះបាទដូចខាងលើនេះហើយនឹងដូចខាងក្រោមនេះហើយសំណួរទី3គឺគេតម្រូវយើងធ្វើការវិបញ្ចូលអត្ថបទទាំងអស់ដែលមាននៅក្នុងវិញ្ញាសាប្រឡងនេះបាទគឺទាំងមូលទាំងម្ដងបាទទាំងអស់នេះ ហើយមកដល់ខាងក្រោមបាទទាំងមូលបាទដូច្នេះដើម្បីជាគម្រូដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាMasterIT នឹងធ្វើការអនុវត្តទៅលើវិញ្ញាសាប្រឡងកម្មវិធី បាទថន់យក2សង់ទីម៉ែត្របាទថន់យក2សង់ទីម៉ែត្រឡេវយក1.5សង់ទីម៉ែត្រប្រាយយក1.5សង់ទីម៉ែត្រនិងហ្គេធើយក2សង់ទីម៉ែត្របាទឥឡូវយើងអនុវត្តដំបូងអ្នកទាំងអស់គ្នាមកបើកកម្មវិធី ដើម្បីកំណត់ទំហំกระดาษយើងចូលទៅកាន់ពេជ្រ បន្ទាប់មកទៀតគឺយើងកំណត់ម៉ាស៊ីនចុចលើម៉ាស៊ីនហើយយកคัสตอมម៉ាស៊ីននៅខាងនេះគឺខាងលើท็อป2សង់ទីម៉ែត្របាទថន់2សង់ទីម៉ែត្រឆ្វេងយើងយក1.5សង់ទីម៉ែត្រស្ដាំយើងយក1.5សង់ទីម៉ែត្របាទនិងហ្គេធើគឺយើងយក2សង់ទីម៉ែត្រនេះគឺជាសំណួរទី1ដែលតម្រូវឲ្យយើងកំណត់បែបនេះហើយយើងអូខេបាទដូច្នេះសំណួរទី1យើងបានបញ្ចប់ ហើយឥឡូវនេះយើងបន្តជាមួយនឹងសំណួរទី2នៅក្នុងវិញ្ញាសាបរបស់យើងគឺគេចង់ឲ្យយើងដាក់ក្បាលទំព័រនិងជើងទំព័រឲ្យដូចនៅក្នុងគម្រោងវិញ្ញាសាប្រឡងបាទដូចបែបនេះក្បាលទំព័រហើយនិងជើងទំព័រនៅខាងក្រោមនេះបាទយើងឃើញថានៅលើក្បាលទំព័រយើងមានរូបភាពមួយមានសេបមួយនិងមានអក្សរមួយបាទដូច្នេះយើងចាប់ផ្ដើមអនុវត្តជាដំបូងគឺយើងចូលទៅកាន់ Insert ហើយយើងយក header ចឹងនៅក្នុង header នេះគឺដោយសារតែយើងត្រូវ logo insert feature នៅត្រង់ចំណុចនេះរូបភាពនៅក្នុងកុំព្យូទ័រអ្នកទាំងអស់គ្នាស្វែងរូបណាដាក់រូបនឹងមកអត់ចាំបាច់ដូចនៅក្នុងវិញ្ញាសាក៏បានដែរចំពោះរូបភាពនៅនេះដោយសារតែយើងមានរូបភាពដូចស្រាប់យើងយករូបភាព logo ស្លាមកinsert បាទហើយយើងធ្វើការបង្រួមរូបភាពរបស់យើង ដើម្បីបង្រួមយើងត្រូវចុចសេវឲ្យជាប់នៅក្នុងគីបອດយើងហ្នឹងហើយយើងមកយើងដាក់ឲ្យចេញសញ្ញាព្រួយមុខពីរបាទចុចឲ្យជាប់កុំប្លែងហើយយើងមកយើងដាក់ឲ្យចេញសញ្ញាព្រួយមុខពីរនៅខាងជ្រុងនៃរូបភាពដើម្បីបង្រួមរូបភាពមិនឲ្យខូចទ្រង់ទ្រាយបាទយើងអាចបង្រួមព្រិចត្រង់ជ្រុងខាងណាក៏បានដែរឥឡូវដាក់ជ្រុងខាងនេះម្ដងបាទយើងយកមកល្មមងាយស្រួលមើលបាទបន្តមកយើងធ្វើការបំលាស់ទីរូបភាពយើង ពេលដែលយើងបំលាស់ទីយើងឃើញថាពិបាកបំលាស់ទីដូច្នេះដើម្បីធ្វើការបំលាស់ទីរូបភាពអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវចុចត្រង់កន្លែងនេះមក layout option ហ្នឹងហើយយើងយកត្រង់ចំណុចនេះគេហៅថា in front of text មានន័យថាធ្វើឲ្យរូបភាពយើងនៅពីលើអក្សរដើម្បីងាយស្រួលក្នុងការបំលាស់ទីឬអ្នកទាំងអស់គ្នាអត់មានកន្លែង layout option នៅត្រង់ចំណុចនេះទេអ្នកទាំងអស់គ្នាចុចលើរូបមក format wrap text កន្លែងនេះហើយយើងយក in front of text កន្លែងនេះក៏បានដែរបាទអញ្ចឹងខ្ញុំអាចធ្វើការរំកិលរូបភាពយើងឡើងលើចុះក្រោមទៅតាមតម្រូវការ បាទខ្ញុំដាក់កន្លែងនេះចុះបន្តមកទៀតគឺយើងសរសេរអក្សរបាទ
nick cứ cursor របស់យើងអញ្ចឹងពេលដែលយើងរុញ tape មកគឺវារត់មកចំផ្នែកកដាដែលនៅក្នុង header យើងគេដៅស្រាប់ដូច្នេះយើងចង់សរសេរអក្សរកន្លែងនេះចាប់ពីស្ដាំមកឆ្វេងអញ្ចឹងយើងត្រូវមាន tape មួយកន្លែងនេះអញ្ចឹង tape យើងមានស្រាប់ហើយយើងអាចរំកិលវាចូលខាងនេះក៏បានឬក៏ដៅថ្មីក៏បានដែរអញ្ចឹងយើងមកយើងដាក់ចំកន្លែង tape នេះជួយចោះមកបាទឬយើងជួយលើវាមួយចឹងមកគឺវាលោតមកខាងនេះយើងឬក៏យើងចោះរំកិលចូលក្នុងទៀតជួយឲ្យចប់អូហេអូតាតំរើការឥឡូវខ្ញុំដាក់ត្រឹមនេះចប់បាទតោះយើងរុញ tape មកហើយយើងសរសេរMasterIT Microsoft Word Exam បាទបន្តមកទៀតគឺយើងត្រូវគូ save insert save យើងយកបន្តហើយយកមកយើងដាក់ឲ្យចំចំណុចដែលយើងចង់ចាប់ដើមគូចុចមកឆ្វេងចប់អូមកខាងស្ដាំបាទដល់ចំណុចដែលយើងចង់បានហើយយើងត្រូវយកដៃយើងចុចទៅលើ shift ឲ្យចប់នៅលើ keyboard ហើយយើងប្លែងមកបាទយើងបានបន្តមួយដែលត្រង់កាលណាយើងអត់ចុច shift ទេបន្តយើងអាចអត់ត្រង់បាទអញ្ចឹងយើងត្រូវចុច shift នៅលើ keyboard មុនពេលប្លែងមកបាទបន្តមកទៀតគឺយើងដាក់ពណ៌អញ្ចឹងសម្រាប់បន្តយើងមានកន្លែង format កន្លែងនេះបាទ format កន្លែងនេះហើយយើងចុចត្រង់ save outline យើងបាទបន្តមកទៀតគឺយើងអាចរើសពណ៌ឧទាហរណ៍យើងចង់បានពណ៌ខៀវបាទរើសពណ៌ខៀវមកហើយបើយើងចង់ឲ្យបន្តយើងក្រាស់យើងចុចត្រង់ save outline ដូចគ្នាយើងយកពាក្យថា weight weight ហ្នឹងមានថាការកំណត់កម្រាស់បន្តបាទជួយលើដល់មកយើង scroll មកក្រោមយកទំហំណាមួយដែលយើងត្រូវការបាទនេះគឺជាការដាក់ header ឥឡូវនេះយើងចូលដល់ចំណុចមួយទៀតគឺការដាក់ទៅលើ footer ជើងទំព័រអញ្ចឹងយើងមកមើលលើវិញ្ញាសារបស់យើងបាទគឺគេមាន prepare by ឈ្មោះសិស្សហើយនឹងលេខទំព័របែបនេះបាទយើងចូលមកកាន word របស់យើងវិញយើងចូលទៅកាន insert ហើយ footer នៅក្នុង footer គឺវាមានគំរូជើងទំព័រជាច្រើនដែលមាននៅក្នុងស្រាប់ហើយបើសិនអ្នកនរគ្នាចង់បានគំរូជើងទំព័រផ្សេងទៀតក្រៅពីនៅក្នុងកន្លែងនេះអ្នកនរគ្នាត្រូវចុចទៅលើ footer នឹងវិញហើយយើងយកមកយើងមកចុចត្រង់កន្លែង page number នេះហើយយើងចុចត្រង់កន្លែង button of page បន្តមកគឺយើង scroll មកខាងនេះមកវាមានគំរូនៃជើងទំព័រផ្សេងផ្សេង copy គំរូជើងទំព័រនៅខាងលើបាទអញ្ចឹងមានច្រើន mode ហើយបើយើងចង់បានដូចនៅក្នុងវិញ្ញាសាយើងអាចចុចយក mode មួយនេះបាទបន្តមកយើងសរសេរអក្សរត្រង់កន្លែងនេះ prepare by ឈ្មោះសិស្សអញ្ចឹងយើងឈ្មោះអីយើងអាចដាក់ឈ្មោះនឹងមកឧទាហរណ៍ student ឈ្មោះសុកតារាបាទយើងដាក់សុកតារាជាងទៅណាបាទដូច្នេះការអនុវត្តទៅលើសំណួរទី2នៅក្នុងលំហាត់វិញ្ញាសា Word នេះគឺចប់ឥឡូវនេះយើងចូលដល់សំណួរទី3នៅក្នុងសំណួរទី3គឺគេឲ្យយើងវាអត្ថបទទាំងអស់នឹងតែម្ដងបាទអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមវាអត្ថបទទាំងអស់គ្នាគឺទី1វិញ្ញាសាប្រឡងកម្មវិធី Microsoft Word ហើយដាក់បន្ទាត់ពីជាន់បាទដូច្នេះដើម្បីចូលមកកាន់ផ្ទៃអត្ថបទយើងវិញយកមកយើងចុចទៅលើផ្ទៃក្រដាស់យើង2ដងឲ្យញាប់បាទហើយយើងចាប់ផ្ដើមបញ្ចូលអក្សរទី1គឺយើងដាក់មកវិញ្ញាសាអញ្ចឹងយើងត្រូវកំណត់ឲ្យ cursor យើងមកកដាលកន្លែងនេះណាកដាលសរសេរមកវិញ្ញាសាប្រឡងវិញ្ញាបាទហើយយើងដូរ font ឲ្យស្អាតមកយើងអាចប្រើប្រាស់ font ខ្មែរ M1 ទំហំ12ហើយដើម្បីដាក់បន្ទាប់ពីជាន់យើងចុចចំត្រង់កន្លែងនេះបាទអញ្ចឹងចប់មួយហើយយើងចូលបន្តទៀតក្នុងវិញ្ញាសាយើងសំណួរលេខ1ចូលបង្កើតក្រដាស់ថ្មីបាទអញ្ចឹងយើងប្រា numbering មុននឹងប្រា numbering គឺយើងត្រូវបាទកំណត់វាមកផ្នែកខាងឆ្វេងវិញហើយយក numbering រៀងបែបនេះបាទហើយសរសេរមកចូលបាទយើងឃើញថាពេលដែលយើងសរសេរមកគឺវាជាប់ format ខាងលើអញ្ចឹងយើងអាច select វាហើយដូរមកខ្មែរ OS បាត់ដំបងវិញហើយយើងដោះបន្ទាត់យូណានចូលកំណត់ចូលបង្កើតក្រដាស់កិច្ចការថ្មី
và mình tiết đó cũng nó tầm hôm cả đá khnạt A4 nâng mà chín được thằng cầu và tầm mắt Inter chấp bây giờ Inter cứ vì mà lịch phí và lịch phí cứ chỗ đặt ba tuần po bàn tay môn lần chỗ đó lịch phí dương cơ sơ xe cả lại đi sân bản chứng đồng bây phép nghỉ xưa nhưng pra vị thí ní cứ dương sơ xe so đi sân chỗ chọn mùi đấy Inter lịch bấy chỗ mùi thịt đại hỏi đấy và thấy nhé tỏ mắt nhưng mà dương đã tròn lại ní hờ dương Inter mà dương lục dương chụp backspace nó bị lục lịch phí dương chọn hờ dương chập làm sơ xe thì mỗi cứ thọc lại đấy đồng bây vì anh ta bỏ dựng ở Smart này là bạn biết cái gì tôi đã thịt bạn này đọc này đại thịt dừng tục cho lò mà là mồm á là nhìn đặt trong lịch buồn ấy và hơi dừng rồi thêm mất Smart và đọc lía phí xong thì mệt hơi dừng chọn ở Smart lại nãy những đặt lại đang mạo thì chọn ở Smart để đọc mùi này và được gọi lịch đọc của bạn đấy và rừng thêm mất button những đặt thêm mùi tiết mà là mồm tới retape smart 2 cm và enter left retape smart 1.5 cm right retape smart 1.5 cm getter smart 2 cm. Và tạm chỗ đặt các bà ở bấy chỗ vi ạ và chọn chứng nhân mình to tiền và tạm mất cứ dân cơ cụ và bằng toàn đi mối đàm minh riêng trên nhà bụi bản chứng dân cho từ can vượt dân hay insert save và ní cứ riêng nhà prui chuyện lời riêng nhà prui má và như trong chập đam cu việc lại nãy dùng mà dùng ô chập việc lại nữa và lực nông ní cứ kê ở dân đặt tỷ số hay po hàng cái dân vô po kiểu còn tay dân lại cả và hai bài to tiết dương mà mơ lơ lục hạt dương và dương trực cao bỏ ọp muối đại dương ai sẽ xảy ra khăn khăn ông bàn how to insert symbol và nhìn chứng dương ảnh ông vọt dương cho tôi can insert dương vô save hay dương thích bọc mùi má đi hay là thích bọc chia bỏ ọp đại dương ai sẽ xảy ra khăn khăn ông bàn và dương cụ má hay dương chập đàm chứng chỉ đồng bốn cư dân trời ca sẽ ăn tổ bọt đến nơi trong cả đà và hiện tại má how to và enter hồi dân vô cursor dưới mặt hành truyền vĩnh hồi dân mà mở ăn tổ bọt dân chế bật tố insert symbol more symbol và insert symbol more symbol và enter mà cái font là trong font cứ nơi lơ symbol nó vì mình font tạ tay bộ phết font winding hay nâng bộ phết font wording và đại dân tràn đi dùng prá nơi không symbol cụ thì hó hồi dương nó có sơ dưới một cái đá lên mình chẳng đốt master thì vậy thì và dương ai enter mà center và hồi dương select tầng pin nắng và tỏ mà tiết cứ dương đồ phấn máy âm vọng và
inter mark và là dương một vật tỏ tiết nên trở bình cho mật nhà bạn này và được chứng cho được can insert symbol more symbol hơi dương đồng bày bàn mật nhà bạn nâng cư dương trở đồ phốn máu chụp hệ phốn tạ tài và chụp đơn đi máu dương đồ phốn tạ tài và đi chụp phốn tạ tài và phốn tạ tài chụp phốn đà miên nơi mật nhà chụp chán đã tôn nâng lưu biên bọc máy và chấn dương vô máu rụt đầy dương trong bán thì mỗi cứ và score mà còn bị mắc bản rụt nít chỉ lựa rụt nâng máu insert chấn được bây đầy dương insert máu trên nhà o chấn mình hả đây là keyboard nhớ cho vào sau máy nè keyboard máy những đồ keyboard mà ông lấy bình máu và hãy vô insert đó tiếp và nè và hãy vô rụt và cài rụt cài dương tới insert một tiết máu hơi vô rụt nít và ok close và tạo mà tiết cư dân trở bồng rúm cùng liên ảnh tập bọt để khăn ông bỏ ọp dường ở chất chất kìa sẽ lấy tầng ổn năng máu chừng cho tập cản hôn paragraph và trọng lại line spacing nhận đơn hãy single xâm rạp bồng rúm ở phía chất kìa bùi bằng toàn hồi dân trở thích lực lại đi phòng tập ổn dường ok và tạo mà tiết cư dân trở chất lơ bỏ ọp rồi bỏ dường hồi chất lơ format hồi dân trở cho trọng lại xếp ở line đồng bây thuộc cả phạt đồ phố và ốp nâng thuộc cả cùng nọt tờ lờ cầm ra nấy và tọt nấy và ốp được bao giờ và chẳng dừng chọc rì rõn được nông mập lòng thì thấy dừng ạch bộng lạc tí tờ nàng của bạn này chiếc bằng tổ lần này dừng tờ bình châu work and muối watch video on YouTube ok nhưng dừng cho tờ can insert word add hay rồi một nàng mùi của bạn này và chấn nơi phê để dừng insert nè, xong khăn cứ cursor, cái này dừng đặt cursor có cứ bị chập vô lý riêng, rồi chập vô so bị cái này mua vậy là dừng phương hai mà xa tiết dừng trời vô màu dừng đặt nữ cái lãnh tùm nế và cái lãnh tùm nế, chuyên lưu tì cái đặt cái ca dừng phí đoan chế mất và phụ tỏ mới vô insert word add rừng một màu và đối chứng này bị ập chọc bẹp quân là so đầu tây gì hãy dừng xe mất watch video on YouTube và hồi dừng thuộc cả phạt đồ bó nó còn nít cứ dừng trong bàn bó của hôm thằng cái bó lường ok dừng vô cái này nít cứ chỉ cái này cầm nọt bó à xó của hôm hồi cái này nít cứ cầm nọt bó à xó thằng cái bó lường ok nhé và hồi cái này dừng đã xa máu tí mắt nó bởi nghĩ xa rùm ớt à nít xa máu ok và tổng mà tiết cứ trong chùm nội tiết bây đi hạ effect nâng thì effect dừng vô khẳng cọng kế transform hơi dừng vô mode nàng mùi thầy ok hơi dừng bóng lạc tì và nít cứ tạo tổng tình năng vượt ạt chùm nội bằng top cứ dừng tới bằng cạt và rung vùng mũi đã ai cho xe sau khi nâng bán channel MasterIT Cambodia và mình hãy channel đó bóng là dẫn cứ MasterIT Cambodia chính vô insert save trong vùng hay vô một cú mất và đồng bây giờ xe số nhưng mà sẽ đám insert text được gọi text và channel MasterIT Cambodia hay dừng select và tạo mấy dừng print for này thùng hơi dừng original bỏ ọp chụp lưu bỏ ọp chụp lưu format chừng rồi bỏ ọp sẵn tại một đồ ok nhé và còn to mà tiếp cư dừng trời bằng cả nơi bật tổng mối insert save dừng dụng bật tổng mối mất và hơi dừng add text được nhé mà sẽ đám add text dừng save biệt hạ please subscribe hơi dừng cầm nọt lên bộ ọp ní đồ bộ ọp mà đồ lên rửa một dân bộ ọp ní dừng nạp bộ cửa hồn hơi dừng bởi xo dừng ai thống hốm bởi thống và ta mới dừng cu xếp mùi tiết nhà bụi và hơi dừng tờ lọc lên đi hai tờ lọc
đã kia năng mát hơi dương trừ cả lập đồ bó và đi bó. Ok trong cái đói cứ dương trừ bằng cả trang mùi và chân trang đi miền bầy chúa chỗ bầy chủ địch và chân dương chỗ vượt dương mát đâm bây bằng cả trang cứ nè tỏ nghe trừ khó sơ nè đặt lại trong này đi dần chứng nhìn tới chụp lơ cái lạnh trong này bị đòi nhọp và đặt cursor hàng lơ đúng không và cái lạnh nào để dựng trong cả tráng đặt lạnh đúng không hay insert hay vô table chứng rõ mất chú chố muối bí bởi chú đế muối bí bởi và nè và chứng được cái nông lý dựng ai bình phải không đi tới hay được hàng lơ dựng select tầng ó dựng dùng mời lệ ái được cái nông phần này table thu được bỏ dưỡng hay dựng vô việc thăm mời xe dựng xe má chân này. Và hơi dừng select lên nâng map và được đặt cursor được không nâng map vô home có bán rứa có dừng ảnh chụp này layout này theo bộ chứ layout đồng bây thuộc càng cầm nội nơi trong cả đà đi cực cả đà hơi dừng ảnh phát bò từ lờ chu tìm mối bò dưỡng dù mà dừng đã ơi select lờ chu tìm mối hơi dục này design được không thể bộ thu được bò dưỡng design setting và dừng được bò từ tam đồng đời cả tỏ mắt không lý dừng xe xò mà và sau tìm mối chủ tìm mối cứ video tutorial video sample exam và chủ ấy cứ và trong cái này cái trang là bao giờ cứ dùng đầm đầm anh ta bật cái trang ở smart này là selecting video năng máu dính cho một căn table 2 hơi vô này layout bao nhiêu chụp tròn cái này và lần này cái anh vào từ lần hạt này vì như sa prolong cam thì mình sẽ vượt được không chỉ làm pi còn đọc trong bài này được bạn bình chọn và chứng ca anh vào cứ bạn nâng sân khơi mà được học đi ai vô chỉ cùng rú đồng bài ai prolong cam thì mình sẽ vượt để chọn từng học này và số một cùng